L'amour est devenu un écran froid où l'on scrolle sans fin, perdant le sens de ce que l'on voit vraiment. Les regards s'arrêtent d'abord sur la peau et le galbe d'un corps célébrant l'apparence sans aucune histoire. On collectionne les images comme des trophées de verre, laissant le cœur devenir une légende dans l'ombre. Beaucoup apprennent à séduire comme on vend un luxe en vitrine, avec des mots calibrés pour faire briller le désir. Ce n'est plus une rencontre, mais une transaction masquée par des doctrines. Une chasse au plaisir sans racines. Une personne qui s'en va n'est qu'un chiffre de plus pour nourrir une gloire, un like sur une photo de soir. L'amour visuel a réduit l'intimité à un simple accessoire de comptoir. Le regard glisse sans jamais s'attarder. Il y a des sourires de façade sous les projecteurs du paraître, des paroles qui promettent la lune pour masquer la peur. Dès que l'aube pointe, les promesses s'effacent comme des brumes, les rencontres se succèdent sans aucun lien. On apprend à plaire par défaut en maquillant la vérité sous des phares, faisant de la tendresse un artifice rare. Le besoin de possession remplace le partage dans cette course égarée, comme un départ précipité sur un quai de gare. On célèbre l'éphémère comme une victoire secrète. L'amour devient un jeu de dupes dans un temps épuisant. Les lettres d'amour s'écrasent en messages rapides sur des écrans. On s'offre une nuit comme on choisit un parfum. C'est un geste glacial répété par habitude. On consomme l'autre avant de s'éclipser vite dans sa propre solitude. Les corps se touchent mais les âmes restent à distance, confondant la chaleur d'une peau avec la plénitude du cœur. Les cœurs déçus apprennent la langue du silence, enchaînant les abandons sans même comprendre le sens de la foi. La tendresse devient suspecte, presque hors de la loi. Les déclarations ressemblent à des scripts pour acteurs sans foi. On apprend à lire entre les lignes dorées de ces discours de soi, sentant la promesse qui ne tiendra jamais la nuit. L'envie d'aimer persiste pourtant malgré les cicatrices, ce désir d'être vu autrement que pour la plastique d'un corps. Mais le monde propose un amour en kit, prêt à être jeté sans remords, là où les discussions profondes s'effacent. On échange des photos comme des cartes et des corps sans lendemain, oubliant de demander qui tu es vraiment. La réalité s'effondre sous le filtre des apparences, beaucoup se perdent chaque jour dans ce miroir sans fond. Ils cherchent la beauté plastique sans la patience infinie, ce socle pourtant nécessaire à une confiance unie. Sans elle, tout se fissure comme du verre sans harmonie. On oublie que chaque personne est une histoire finie. On effleure des chapitres au hasard sans lire la bibliothèque, réduisant l'humain à une froide fiche d'hypothèque. Les vitrines attirent l'œil mais ne donnent rien de vrai. On vit dans l'urgence d'être possédé comme en discothèque. Le plaisir immédiat étouffe l'engagement véritable. Les cœurs deviennent des marchandises fragiles sur des étagères. Pourtant il reste des voix qui murmurent dans le calme, des personnes qui prennent le temps de regarder l'intérieur. Des gestes simples qui soignent l'esprit plus que 1000 mots superficiels, des silences partagés plus que des rituels. Elles existent, ces relations qui refusent le mensonge et privilégient l'écoute attentive aux belles phrases vides. On construit à deux, pierre après pierre, loin du clic, car quand l'amour se nourrit d'âme, il dure après le déclic. On peut aimer sans conquérir, sans marquer son territoire, mais l'époque nous apprend à masquer la peur du noir. La peur de la vulnérabilité nous pousse à bâtir des forteresses de fer autour de nos désirs et de nos gloires. On frappe à la porte des corps sans oser celle du cœur, et l'absence de conscience étouffe la douleur. On recueille les morceaux de promesses brisées, apprenant à se reconstruire entre deux nuits volées à sa valeur. L'amour vrai ne se loge pas dans l'instant, il refuse le néant et renaît quand on choisit de voir l'autre en entier. Même dans ce monde d'images, l'authenticité reste le seul présent vibrant, un regard posé sur le cœur, pour de bon.